Hoe gaan dit mense? Ons nou net kos gaan haal. Ja. Ons luister ook 'n bietjie musiek in die agtergrond. Ons het nou net gaan kos kry. Ons is flip en honger. En ons wou vir julle gesê het wat ons eet. Vandag eet ons pap en mins. Ek het myself gebrand 2 keer. Ja, hy het self gebrand, maar ek hou die bak vas en skep in. Hy doen dit en hy brand sy hand. Yes. Bless you. Bless you. Fuck. Okay. Okay, wag. Guys, ons is nou terug. Okay guys, ons is terug. Net gou gebid. Dit is die belangrikste ding hierso. Dit is die belangrikste, ja. Want ons is tog in 'n Christenskool. Ja. So ons moet onthou een ding is die Here bly altyd daar. Sy naam is bo alle name en ons is baie lief vir hom. Ons reg geniet dit, cheers. Cheers. Okay. Gaan nou aan te leer. Jy is Afrikaner en zijn druk. Dit is gesê. Ze kan nou ook hier voel komen doen. Mixed is baie lekker soos dit. Weet. Mm. 39 minute. Hierso. Je kan met al probeert onderdrukt en verkracht door een wijstaal wat er eens was. Maar ik beloof je, vandaag zal je weer opstaan. Je kan mijn moed proberen breed om mij te beveel om terug te gaan naar Europa toe. Want ik word niet hier niet. Maar daar is niet jouw eigen opgemaakte propaganda in Lions. Het is hier geboren en gebouwd. Hy gaan weer mos nog in 'n tyd so snel. Ook so by die kant toe skep dit in. Ja. Saam met Hendrik die Blou, soos ons na my passai. Ik ben Afrikaner. Ik ben Afrikaner. Ik ben Afrikaner. Afrikaner. Ik ben Afrikaner. Ik ben Afrikaner. Afrikaner. Wow. I got ads. Nee. O ja. Ek wil sê dat dit is warm. Ja man, dis Oh shit. Ja, wat wil jy sê? My pa gaan vir my miskien data gee, seker 3 gig. By Moederson ons sal ons. O, daar's wifi by die swembad. Ons gaan nie kan upload nie. Ons gaan. Daar is ja. Ek sê die laaste probeer ons dit nie reg kry. Kom ons sal weer try. As dit nie werk dan sal ons data kry. Data gaan ook help. Dit het gewerk by die dam. Is met jy nie. Good night, Venus.
Weet jy, Oh shit, ja. ek het gou gewonder. Kan jy 'n account maak, né? Dan kan ons live gaan op TikTok. Ja, as jy 1000 followers het. Maak nie saak wat se ouderdom is jy moet 18 uur op wees. Ja, jy moet 18 in wees. Ja, maar jou suster hulle gaan live, Ek weet. maar hulle het oor die 1000 followers gesoek. Nee. Ja. Ja, maar okay, toe maar. Jy moet 1000 followers plus hê om op live te gaan. Dan is ander mense wat kinders wat 'n account maak en net sê hulle is bo 18 dan kan hulle live gaan. Dis waar. Ryan. Hoeveel followers het jy? 38. Ek het 200 en iets sien. Huh? Ek het 200 en iets sien. I can't watch Cooking with Kaya no more because my girl actually can cook better than her. And she's good. Bro, she a chef. Oh. Cooking with Kaya. Cooking with Kaya. Cooking with Kaya. Cooking with Brian. O nee, Moses, dan gaan dit weer 10 ure vat. Ek het gesê nee, en ek het nie Facebook nie. Ek het Facebook. Het jy 2 accounts? Ja, gaan nou 3. Google. Ek het soos 4 accounts, maar ek onthou net 2 van hulle se name. Ek wil Loki tomatiesauce heen gooi. Nou, dude, dan gaan net dit lekker maak. Ek wil en ek het al gedoen, dis fucking lekker. Ek gaan anyways water gaan kry. Fucking hell. Asseblief kry vir my ook. Ja. Dankie. Ek gaan gou die video pause. Boys, ons pause gou. Sy boys, ons is terug. So, I'm checking my mirrors, made it to the house, so I hopped out. I ain't hungry, I not back, no doubt. I know you mad, cause I smoked your man. Left him on the curb, she started smiling. She say, fuck that nigga, he from city curves. Gassy towers from the stripper bitch. She from Tinker Cheese, I used to see she rise when I gave you word. Now in the morning I sleep alone. Sweet the streets I used to roam. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls closed on me, and I discovered that my God was so sad. Pillars of sand, pillars of sand. Jerusalem bells ringing, Roman Catholic. wat se musiek is die? Musiek wat ons luister in Eskom. Dis ken nie.
So go. It was a wicked and wild wind. Blew down the doors to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. A revolutionary. Okay, laat ons kom nou. Okay guys, ons is terug. Even heard my whisper in the night. And as I pray, I heard my father say, tell those demons to run and hide. They tremble at the name of Jesus every time. Fear ain't got a home here up inside my mind. Darkness has to leave up in this light. Oh, you're always near. Just a mention of your name and you're right here. You are my tears. You're delivering me up from all my fear. You heard my heart, you heard my cry. You even heard the whisper in the night. And as I pray, I heard my father sing. Tell those demons to run and hide and tremble at the name of Jesus every time. You ain't got a home here up inside. Jy sal hoor. I can see in your eyes you were feeling alive. I say you was good, what for would I lie? I remember saying twice, baby, I should die. I should let you go and keep, baby, take me aside. If you take my advice, baby, then you survive. Yeah. I remember that time we were sipping on. I can see it in your eyes, you were feeling alive. I tell you. Wait for the sun up, living life in the night. Pray to God, and I hope I don't die. And I wait for the day, so we all live a life in the night. Pray to God, and I hope I don't die. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when I reach a love forward, Lord knows. Wait for. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when they reach enough forwards, mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when they reach enough forwards, mine. So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. And I wait for a day. So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when they reach enough forwards, mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when they reach enough forwards, mine. Two bedrooms, 7 little jars can't be right. Call my brother, he in prison doing time, but we alright. Tried my best just to catch a fucking smile, but for now I see myself ain't hitting the 35. We wait for a day, So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. And I wait for a day. So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when they reach enough forwards, mine. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, when they reach enough forwards, mine. Dandelion must be last one this season.
dalk 'n 6. Wow, geef mij niet in hand aan met jou. Geef mij niet in hand om me vast te houden. Geef mij niet in hand, best staan vanavond aan met jou. Wow, geef mij niet in hand aan met jou. Geef mij niet in hand om me vast te houden. Geef mij niet in hand, best staan vanavond aan met jou. Best staan. Whoa, Black Betty. Whoa, Black Betty. Black Betty had a child. Don't think gone a while. She's always ready. Hebben jullie die keer? Yo, dat is een lekkere mix. Yo, cover, Ik ben. Ik zweer, dat was niet echt. Ja. Gotta grieve for my mama, cause that don't think I'm addicted. My stuck in my pedal. Lost it to the neck, but now I'm trophied up. I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam. Let je go voeten als mijn vader en blijft scoren die ijzer bieren. Dan kijk je. Yes, you fuck. 18 minuten in. Yes. Dit kan lang wees. What's poppin'? The mommy is just watching. What did he say? Okay. Get more done with Gemini, your everyday AI assistant. Hey. Hint- Hey. What? Wat zei ik? Wat zie ik? Echt niet. Ik zie Engels zeggen. Yeah, may bro, ito di dak may prakan ko. Synergy ka lang class ka trek. Sa sige ko ka trek. Oh, fuck die. Sige may drop sa drive may rakwa. Sige gi patikit yung kabaswa. Saan ko is the next check ko yan na pidi at ibiya ka sanay kasi parata na. Stel lekker niet joh. Wat is al hier? Hij is beetje beter. Hé bro, mij ik raak vol. Misschien gaan we het niet doen als we nog dit niet. I call it a bunch. Sights keep the boat
Kies skuif nader aan my jippe as ek agter haar dans. Ek loer toe oor haar skouers, skien toe dis mos haar man. Toe na baby girl, ek skien mos met my iewers heen gaan. Sy boek toe 'n hotelroom met ons planne beraam. Ons loop al by die bar uit en sy lyk so bietjie spyt. Toe na baby girl dink stress, if we get there we'll undress. Toe sy omdraai en ek check haar gesig, toe sy net 'n 6. Oude, lekker soda butter. Lekker soda butter. Ja. Jy geweet hulle het 'n liedjie gemaak van heeltemal stom in Engels. Ja. Soms speel ek. Trackaholics, real trap shit. For the cow, in the gun shot, go full fit for the enemy, he ain't coming back. Michael, hey, I'm sorry, what'd you find there? For the cow, in the gun shot, go full fit for the enemy, he ain't coming back. Michael, Michael. Ella. Sorry julle, en julle se suster het net unannounced die ingestorm. Ons gaan net weer musiek speel, maar ons gaan nou gou 'n ander een speel. Maar ja, hy wil nou nie meer eet omdat sy suster nou klaar het. En ek is kind of vol. Ek ook maar eet. Hoe meer jy eet, hoe beter. Ja, fuck. Ek voel die pyn op klaar in my maag. If you weren't around tomorrow, could your family keep going? Get $4 million life cover from just... Sit net sagter neer. Ja, net so. Every time I see you, I just go speechless again. Dis die Engelse versie van dit. Everywhere robot, talking to myself like you're really there. Listen here, I start and the light turns green. Same story every morning, same old dream. Years of words, all built up inside. But when I see you, my mind goes blank. My courage just drops. Yeah. Walk back to the situation. Trust my words, but that's enough. Whiskey in the York, singing like they all. Gotta stay select. Don't come on me, let it conquer. Different life, and we lead them in the night. Keep taking back to be free. Hierdie is 'n lekker liedjie. Ja, die is. All my friends are here and take it slow. Wait for them to ask you. 24 minute in. Daar's net 39 minute. Dis fyn. Ons sal dit maak vir dan. My maat laat ek my bak afgooi en dan gaan ek laag. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know that I fulfill blues. So welcome to the room of people who are groomed to people that they love one day. Doctor way. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change. And you never know the sight of Gaan nie maak soos laas keer met die burgers nie.
sitting next to you. And after all I've said, please don't forget. All my friends are here, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. Goed, nee. Hierdie weer agter ons, nee. Gaan ons afval en is pak sy meer by. Dan kan niks klank sommer net in Shawnee se kamer gaan nie, so ons dit. Maar nie so veel nie. Eintlik ja. Want daai is harde kaartbord, nie regtig oud nie. Hy sê lekker sterk kaartbord. Wat is hout? Hey, Plywood. As jy gaan poep, nee. Wat is hier binne? Die battery. Nee, die battery. Ja. Ek open met hom. Niks. Eina! Yo, jy's fucking stupid. Hoe kom jy hier? En ek kan. Sien ook. Sit terug. Maar dit is myne. Sit dit terug. Ek gaan dra. Sit dit terug asseblief. Myne anyway. Hoe lang soek ek al vir die ding? Hoe lang soek ek die ding? Ek het dit. Jy mag dit nie terug nie, asseblief nie. Hoekom? Dit is memories vir my. Memories. Die ding so graag gedraai het die dag. Toe ons afgegaan het job. Toe gedraai vir die memories. Dit ek hom nie gehad nie. Is memories vir ons altyd? Dink dat. Ai my man. As jy maar dat jy pak. En arbeid en zonschijn en daar er veel geloop ben, het jij maar verdwijnt. En als jij en was jij wordt toch geluk voor mij en hoe arts leeft voor jou. Ay, my love. Marcus vol, fuck. Wat? En Marcus vol. Sê jy? Goed jou. Ja, is goed. Maar wat ek hou moet wees om dit te sluit. Sny hom net. Nee, los op. Je verlang. Deel die aan en zeg jij blij. Wat arts leeft van jou. Wat was jouw wijn dat je zo bereikt wordt? Weet je wat dit eigenlijk met jullie is? Mijn vriend vind ik niks. Je weet het. Fuck mij in mijn wijn. Kom vriend, we gaan wel zo bij elkaar produceren. Zie je dat niet?
Wurm, dat is een wurm. Waarom? Chickie wurm. Yo bro, ons moet nou Ek sien jou ja. Ek sien jou ander passes. Oh, Pass. gewoon, super. Wat is nou baie sê ou? Allee, Wat nou so? goodbye boys and girls. Ja, ek hoop die girls is hier. En maar Kijk boys and girls. ons gaan nog 'n video maak nie of is dit? Ja, het kan dalk jy nou maak vir ons hier hoor. Kyk. Okay. Peace.